Talliunnermi pilluarit. Nallarsiartuugaluartunngussaatit nasapatsinnut ilanerusukkaluarpatsit. Bye bye. Bye bye. Arnaarannguaq, Arnaara, 40-liinerni pilluarit. Ikerasammi kassaarpasivugut. Eqqaamavatsigiassorujuk. Ilaqutariinnut tamatsinnut asannikkuunerit. Meerannguatsinnut asanningaartuunerit. Tuppallernartaqaaq. Tamatta asavatsigit aamma ilimagivara ullorsiorluassasutit. Ullummi nuannersumik atorujuk ilanngusunnaraluaqaatit. Ikerasammi pilluarit. Hej Arnaarannguaq. Målmandissinni 40-iininni pilluarit. En, to, tre, hurra, hurra, hurra! Hej Ajaarnaarannguaq, 40-nik ukiorpaaluit ilannguatillu pilluaritsi, qanortorlu suli peqquttunnguullutit ukiut amerlasuut angumaarutit, asavassi ullorsiorluarisilu najorusunnaraluaqaasi. Aannguaruna, nalliuttannguaq pilluarit, nuannaarluakkuttorni ilaquttatillu. Suliffitsinni maqaasinartuaannarputit, ullorsiorluarisi. Hej, klassikone. Inuuissiorninni pilluarit. Ullorlu atorluarisiuk, ilumoortumik maqaasinaqaatit, qilanaarpugut tikinnissarnut. Kisianni ilaquttatillu ulloq atorluangaarisiuk. Bye. Arnaarannguaq, inuuinni pilluarit, neriuppunga ilaquttatillu ulloq atorluarumaarissi. Ajunngikkisi, takuss. Yes. Asasara Arnaarannguaq, inuuinni pilluarit, ullorsiorluarnissarnik kissaappatsigit, maqaasisarpatsigit, amigaatigisarpatsigit, neriuppugut ulloq ilaquttatillu nuannersumik atorumaarit. Arnaarannguaq, ilannguatillu tamassi nalliunnissarnik pilluaritsi, maqaasisarpatsigit akitsioqareerneratut, neriuppugut utissamaangaalertusi. Ajunnginnissannik ulloq atorluarnissaanut kissaallusi tamannguassi, ajunnginnerpaamik. Takuss. Takuss. Arnaarannguaq pilluarit inuuinni. Hej, Arnaarannguaq. Inuuissiorninni pilluarit, maqaasivatsigit uternissannut qilanaarpugut, siunissami ajunnginnerpaamik kissaallutit. Bye bye. Hej, Arnaarannguaq. Ukiuni 40-ni angusanni pilluangaarit ilaquttatillu tamaasa, ullorsiorluarna. Hej Arnaarannguaq. Nalliunnerni pilluarit. Oqaasissaqalaarpunga nalliunnernut. Ilinniartitsisuuvutit pikkorittoq. Ilikkartitsillaqqittoq. Inussiarnertuuvutit. Qiimallutillu nuannertorujuuvutit. Taava atuartikkallaratsigu ilikkagaqartorujuunikuuvugut, fordi du er en god lærer. Taava suu, Pilluarit. Hej, Arnaarannguaq. Nalliunnarni pilluarit. Oqaasissaqalaarpunga atuartinnikuusimagatsigu ukiuni atuarfiusuni atuarfitta nalaani. Ilikkartinnikuugatsigu tapersersorluta ikiorluta qujarusuppunga. Ima ikiuerusuttuaannarnerit, asannittuunerit, qanilaartuunerillu malunnartuaannarpoq. Qilanaartuaannarpugullu taamani atuarallaratta ilinnoornissannut. Taamaattumik qujarusuppunga nalliunnarni tunerusullutit. Tapersersortuaannarluta siunnersorlutalu pisaratsigu. Nalliunnarni pilluarit asavakkillu. Bye. Hello, Arnaannguaq inuusuttoq. Nalliunnarni pilluarit Aputsiumamik, Laurimiik, Aaqqalunnguamillu. Aiku. Arnat 40-qiinerni najorusunnaaraluaqaatit. Tamassi ilaqutannguassilu ullorsiorluarisi, qujanarlu ajunngitsorsuarmik pisaratsigut. Arnat inuuinni pilluarit. Hej. Arnaarannguaq, 40-nik ukioqalernerni pilluarit. Ullunngui atorluariuk, eqqaamarujussuarpatsigit. Asarujuppatsigit. Nuannisarisi. Hej Arnaarannguaq, inuuinni pilluangaarit. Ukiut inuuttaruttorfiit tikippatit, aamma nukittoruttorfiit. Qasigiannguani politikeritut naapikkakkit, nunaqarfinni aqutsisut, pillugit immikkut oqaaseqarpunga arnat nunaqarfinni aqutsisunngorsimasut peqataasut assorujussuaq isumalluarneralugit. Aamma arnat tungaanninngaanniit politikki allatulaaq isigineqartarami. Inuummarissaarnermut tunngasut pingaartinneqartarput aammalu erseqqissaarutit annertuumik aamma taakani suliassaqarlusi. Taanna tapersersorujussuarpara aamma assorujussuaq isumalluarfigivakkit politikereqatittut aamma arnatut nukittuutut. Ullorsiorluakuttorna. Arnaarannguaq, pilluarit. Pilluarit. Pilluaqquniaruarna. Oqarlutit pilluarit. Ullorsiorluarina, asavatsigit, eqqaamavatsigit. Inni pilluarit. Arnaarannguaq Arnaavoq. Pikkorissoq, maligassiuisoq, takutitsilluartoq, perorsaalluartoq, anaanaalluartorlu, pikkorissorsuarnik meeralik. Inuuinni tamannguassi pilluaritsi, neriuppungalu ullut atorluarumaarassi. Maani kipippatsigit. Neriuppunga ingerlalluartusi. Kafinnguaminngaanniit tamatta ullorsiorluarnissassinnik kissaappatsigit. Halai, pilluarit. Piffissaqanngitsoq ajoratta anaanakkukkalu kulukkullu ulapinnermut ataatsimoornngitsoq ajoratta eqqaallugulu, massakkut nassiussipallaannarpunga, neriuppunga ullorsiorluarumaartusi. Maqaasivatsigit maani assorujuk amigaataavusi. Neriuppunga nuannisarumaartusi, asavassi, bye bye. Hej Arnaarannguaq. Inuuinni pilluarit, ilatillu ullut atorluarisi. Tamassi pilluaritsi. Kulliittuutigaa, kulliittuutigaa. Maanngaanniit Qeqertarsuarninngaanniit 40-qiininni qamannga pisumik pilluartunnguugit, neriullunga ulloq nuannersumik atorumaarit ilannguatit ilagalugit. Ulloq naalluariuk. Ajunnguaq, inuuinni pilluarit, qujanarlu ajunngitsorsuarmik pisaratsigut. Neriuppunga ullorsiorluarumaartutit, ilaqutannguatillu aamma pilluaqqutikkikkit. Ajunngikkisi. Bye. Arnaq. Nalliunnarni pilluarit. Ulloq atorlugu. Qujanarlu. Asavakkat. Hej Arnarannguaq, 40-linini ilatillu tamassi pilluaritsi, qanortoq ulloq nuannersumik atorisiuk? Hej Ali, ukiut 40 angunerini ilaqutannguatillu pilluaqquttooritsi, qanortoq ulloq nuannersumik atorisiuk, inuuvutit inoqatinnut asannittoq, qanilaartoq ikiuukkumatoorlu. Aatsaat tamassi asavaasi, ulloq nuannersumik atorisiuk. Bye. Halai. Pilluarit, ulloq atorluariuk. Pilluarit. Bye bye. Arnarannguaq. Ilisarisimanngikkaluarlutit inuttut. Ukiut kingulliit suleqatigileqakkit. Suliffitsinni malunnartorujummik tunniusimallutit, ikiuukkumatuujuvutit, nuannersuuvutit, saaffigikkuminartoq, allaat meeqqat ilikkartikkusullugit sukataartarputit aamma suleqatitit isummerneq anitsiffigisarpatit. Taamaattuugavit inuk nuannersoq ilakkuminartoq, qujanarlu ikiuuttuaannaravit. Ullorsiornerni ukiuni 40-ni angusarni ilaqutannguatillu nuannaarluarisi tamannguassi pilluarillu. Atinnguara Arnarannguaq, 40-ni ukioqalernermi pilluarit, ullunnguit atorluariuk. Inunnguuvutit nuannersoq, ilisarisimaleqakkilli taamaattuaannartunnguuvutit. Inuulluaqqullunga, atinnguit Arnarannguaq. Aluunnguaq. 40-linierni uummammi pisumik pilluarit, neriuppunga ulloq iterluarsimassasutit. Angajoqqaatit meerannguasi uillu tamassi ullorsiorluarnissassinnik kissaappassi. Inequnngitara pikkorinnarmut pilluaqqusisunut ilaavunga. Tamassi ullorsiorluakuttoorisi, iserlusi nuannarunaraluaqaasi. Tamaavisa tamassi pilluaqquasi. Ikinngutiput Arnarannguaq. 40-ni ukioqalernermi pilluarit. Ilatillu tamassi. Neriuppugut ulloq atorluarumaarissi. Qujarusuppugullu ajunngitsuliortarnerpassuarnut. Hej Arnarannguaq, inuuissiornerni pilluarit, ullorsiorluarisi ilaqutannguatillu. Piitaminnguaq aamma aluu, sulinermut taanna. Takujumaarpugut arlaanni. Neriuppunga. Bye. Hej Arnarannguaq. Ilillu illumik suleqatinnik suli naammattoorsinngilanga. Atuarfik Mathias Storchimik soraarlutit aallaravit maqaaseqaagut. Tamavitta tamatta maqaasivugut. Arnarannguaq. Inussiarnersuuvutit ilakkuminartoq, eqeersimaartoq. Tamanut assigiimmik kiinnertarputit nuannersumik. Piaarnerpaamillu saaffiginnittut ikiortarlugit. 40-liininni ilaqutannguatillu tamassi uummammi pisumik pilluaqqungaarpassi, nalunngilara aamma asagaaraatsit ilaquttavit tamarmik uangalu. Pilluaritsi ullorsiorluarisilu. Avatangiiseq takulaarniaruk alianaarlutit. Angerlaqqipallussavisoralutit. Ali, nalliunnerni pilluarit, asavatsigit, akka. Nulialu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Anna. Happy birthday to you. Happy birthday from Australia. Hej, Anna. Stort tillykke med fødselsdagen. Vi håber, at du får en rigtig god dag, og at de vil forkæle dig rigtig meget og være søde ved dig. Yes, hej hej fra Danmark. Tillykke. Hej, Naja. Nalliunnermi pilluarit. Maani ilisarissut. Ilaqutannguatillu tamassi pilluaqquassi, asavassi, ullorlu atorluarisiuk. Nuannisarisi. Arnaarannguaq 40-qiinnarnik pilluarit, neriuppunga ullunnguit atorluarumaarit, Ilulissani maani maqaasinartaqaatit, kammannguarput, asanartoq, saaffikkuminartoq, ikiuukkumatuk, nuannaartoq, qiimasoq, anaanaalluartoq, ilamisorpassuit. Ilaqutannguatillu tamassi ullorsiorluarisi. My dear, pilluarit, 40-nik ukioqalernerni pilluangaarit. Maqaasinaqaatit, najorusunnaraluaqaatit. Ajunngikkina. Bye. Arnaarannguaq, 40-nik ukioqalernini uummamik pisumik pilluarit, qanortoq ullorsiorluarina, ilatillu ullormi nuannersumik kissaallusi pilluaqquakkit. Hej Arna, 40-nik ukioqalernerni ilannguatillu pilluaritsi, neriuppunga ulloq nuannersumik atorumaarissi. Ajunnginnerpaamik tamanit kissaappakkit, qujanarujussuarlu ukiuni taakkununnga suleqatigiittarsimanitsinnut, uannut isumaqarsuarput ullut taakkua. Ulloq naalluariuk. Hej. Piummang. Selfiertorsuit ilaginngimmannga. Kisianni aamma pinngitsoorumanngilanga pilluaqquniarlutit inuuinni. Qujanaq ilinniarfissuaqatigigakkit, little sis. Ullorsiorluarnissannik kissaappakkit. Ilaqutannguatillu nuannisarisi. Eqqaamanartaqaatit. Qujanarlu misigisannut amerlasoorujussuarnut ilaagavit. Inuuninni ilaalernikuugavit qujanarujussuaq. Asarujuppakka. Umma unna. Hej, Arnaarannguaq. Hello. Happy birthday. Happy birthday. Take care. Take care. Og tillykke med fødselsdagen. Vi håber, du har det godt oppe i Grønland. Ja, og vi skal hilse mange gange fra Katrine også, hun kunne ikke være med i dag. Hej. Vil du også sige hej? Skal du sige hej? Hej. Det er godt, ja. Ha' en rigtig dejlig fødselsdag. Ja, og vi håber, du får det rigtig, rigtig godt. Oj, hej, Frida. Og hils din søde, søde familie. Ja. Mange gange. Hils fra os alle sammen til alle i Grønland. Hej, farmor. Hej. Kan du vinke, Karla? Vinke igen, vinke igen. Hej. Aluu, Arnaarannguaq. Inuuinni pilluarit. Pilluarit. Asavassi tamassi. Tiitikkut aamma pilluaqquagut. Uinnguillu ilaquttatillu. Nuannisarisi. Naannguinnakku eqqaamavissi. Bye. Dia. Ullumi tullorunna anaanannallilerpoq qassinimita uqqiunakkaqa tamatta anaana tullorunna pilluaqquartoq ilunnilianni ngorartoruta. Hurra, hurra, hurra. Yay, happy birthday! Happy birthday! Hej, Arnaarannguaq. Inuuinni pilluarit. 40-rpassuit anguatit. Ilaquttatillu meeqqatillu uillu tamassi pilluaqquassi. Qanortoq ulloq nuannersumik atorluarlusi siullu. Naalluarnissaanik kissaappassi. Asaruippakkit. Arnaq 40-iinerni pilluarit. Ulloq atorluarisiuk. Uummatima angajua. Nuannaartorisara. Qiimasoq. Tapersersuisoq. Maligassiuisoq. Asannittoq. Takunngitsoornani sapertarpakkit. Pisariaqartittuaannarpakkit. Meerannguaqarputit asanarluinnartunik. Uannut aamma asannittunik. Ulloq atorluarisiuk eqqaamanaqaasi. Maanngaanniit nuannaaqataajumaarpugut. Asavakkit ulloq atorluarit. Hej, atsiannguaq, Arnaarannguaq, ilasilu. 40-iinerni pilluarit. Pilluaritsi. 40-orparujuit. Ulapereersimavutit ulapiluussuutit aasiit. Suu. Ullorsiorluakuttoorniarna. Ilatillu. Nuannertuuvutit ulapporittoq. Inussiarnersoq. Kikkut tamarmik asangai. Immikkoortitsiniajartoq. Ilaa. Kaangaliullaqqittoq, nerisassiullaqqittoq. Atsiannguaq. Takuss, ullumi takuss. Bye. Bye. Hej, Arne. Her kommer lige en lille fødselsdagshilsen fra Stoholm. Jeg vil gerne sige hjertelig tillykke med fødselsdagen og de 40 år. Det er simpelthen så fantastisk at blive 40, skulle jeg hilse og sige. Det er først der, livet sådan rigtig starter. Jeg håber, du får en helt fantastisk dag. En masse glade gæster, og det er jeg sikker på, og en masse gode gaver. Bare det, du har familien omkring dig, det ved jeg, det betyder rigtig meget. Kan du have en rigtig god dag, og jeg skulle hilse fra alle sådan omkring mig, min far og mor og Rikke, som sover, og Rasmus, som har gæster, og Anders, som er i skole i den her uge. Ha' en rigtig god dag. Hej, hej. 40-iinerni pilluarit. Ilatillu pilluaritsi. Ulloq naalluarisiuk. Hej, aluu, qanoq ippit? Tillykke. Tillykke, Arnaarannguaq. Vi har lige startet den her session med, at Karen sagde, "Nej, vent lidt, fordi jeg skal lige bøvse." Og så kom jeg sådan til at tænke på den gang med mobiltelefonen, hvor jeg fik min gamle iPhone, og så var den fyldt med optagne prutter. Og ja, vi vil selvfølgelig bare ønske dig rigtig, rigtig meget tillykke, og vi håber, du får en helt fantastisk dag. Og hvis I kommer til Danmark, så må I lige komme forbi. Meget gerne. Så vi savner jer alle sammen. Pilluarit. Bye. Takuss. Hej. Nalliunnarni pilluarit. Maaniippunga. Arnaavutit inissaqartitsisoq. Asannittoq. Piffissalik. Ja, nukittooq sorpassuupput. Oqaatigisinnaasakka ilinnut tunngasut. Qatanngutittut isigisarpakkit. Nuannersuutit sullarissoq. Tusagaartuaannartarpugut. Neriuppunga ullumikkut takussalluta. Ullungissaarinalu takunngitsooriasaassagutta. Vi er på vej. 40-iinerni ilaqutariit tamatta pilluaqquatsigit. Ilakka ulappukkamik ataatsikkoorniaraluaretta ajornakusoormat sinnerlugit pilluaqqussammik nassiussivunga. Tamannguassi ullorsiorluarisi, asavassi. Hallo. Qassinik ukioqalersoq? Fyrrenerni pilluaqquttoorit. Kingusinnaalaaraluarluta immiussivugut. Ulloq atorluarisiuk. Ilaquttatillu tamassi pilluaritsi. Takuss. Bye. Bye bye.